Nai tong nai jot tok khapang ni tawak tai box ong ni bage haino hai chini kok tibini kok tuma toi phaika ang nong logi tongo raket phai tabo kok tuma sokroboi sai malayana lai thana gas hal segang rogo social media wo waire waino baire lengui tongmani kok borok shot toke khlai tongnai bukok hamari debormani thiaba kok borok shot toke khlai tongnai bukok hamari deborma bini Instagram Facebook tai WhatsApp tai obahai YouTube rogo Facebook rogo viral ung tamano nogoi boko khamari deborma sak bai thang nokjagoi kok phiromung rikha bo saka omo ani dolsi doabo ani best friend si obo agini siming sin laija kok kerei nang sin laikhano tongma mung tongo phiaba omo hai khlai je khoroksa jati bai te khoroksa jati oma haike lead ke sijagi tongha hinke nono bui hamyo na hini wansonai boko khamari deborma phiaba jung obo social media ni bisingtei nokmani kongno se sawi tongo jung kadal snambui samani ya khapani taho tai bok jong tai boko khamari nugui tongha hinke nangbo saimana no obo nini je nukjak tongmani ok kongno se jung sawi tongo phiaba nini nukjai no jung saya te kaisa kok saramu jongo khapak daho tai bok jong boko khamari deborma bo jodino bad dewo thangei bo bai mala lekha bad dewo thangsin lekha tai agini siming sin laija tai bini short film bo nai tongo bini short tokeno nai tongo hnibo bo reaction ni mane tongo peba aw kok joto borno YouTube kholoka hanke jotoni face no nugo eba jotoni channel no nayo eba jotoni yo YouTube short movie eba short toke eba kabang ma abo haino nayo peba naimani bisingtei bahai ke nang malai bobai abo haike bukongo motom sujagoi tongkha khapang daw tai buhok song abo jar nukjak tongmani kongno sawo jong abo katal babe snamui samaya khapang daw tai buhok song te kaisa kok nukha boko khamari deborma bo chuak nangoi hele kusuboi kur khai je abo haikino bo kaisa dance hui tomani peba abo bini dologno bono blackmail khai ga hinibo kok tuma tai bin dologno abo haikai video viral khai nei thaiman kha kok tamna bisingtei te kaisa khapang daho tai bohok song belakhen nangmani kok abo jotono khonju kai khanadi eba mokol kekrek bai nasigei naidi abo hai tomongde ngei tong kaisa kok mono kok borok shot toke phano khlai di kok borok album phano khlai di eba superstar phano khlai di eba agrasar phano khlai di ba je kuno kaisa borok oba haike sinemongni bisingtei popular ngei thanga hanke sakno laso nosto ngei thango sakno je popular ungtongmani je kujogo kai tongmani saksino taisa tolabo dawon klai phayo tamgi hingkai ang borok tori thangka ang tabuk sini jakha ang tabuk popular ungkha mani jagulo ang tabuk jasakai phan tongmano hinai himamai baksano laso hangke tongwino oba haike saksino dawon klai phayo taisa tolawo klai phayo khapak daw tai buhok song chini borok jesepano popular ngei tongdi jesepano ngongdi saksino yakung tamai saksino klai phayo taisa tolawo oba haino nukjagoi tongo salburum no khapak daw tai buhok song kobangma oba haino album khlai tongnai tongo buini to phani borok bai tongo manjago hni rogo kobangma no khanawo piaba social media wo joto kogno joto saimiya tai joto jinis no joto phunugoi manya khapang daw tai buhok song piaba oba hai mokolo oba hai nahar mungo kobangma no mokolo klaijak tongo piaba salai ni bagesi piaba tini buhok hamarini kogno hungke tini social media wo wai awai mung tomani yagulo kobangma borok samani yagulo no tini angbo o kogno kaisa sasiwano hnino tini naroni buskango buhok hamarini kogno ma sasiwo buhok hamari deborma jebo oba haike popular ni tomani yagulo no bo tini saksino oba haike kubuni dofani borok bai photo bujagoi kubun dofani borok bai bukongo motom sujagoi kubuni dofani borok bai gobang lai tonglaimani yagulo no tini social media wo viral ngi thamani yagulo dini o kok awai mo ngui tongo khapang daw tai buhok song obo jeng hamari debor mono kaham saya hami bo saya seba obo hai borok popular thanga ke sakni yakmono sakno tanai tai ha tolaw klai phayo saman kok se khapang daw tai buhok song jotono lamso haini hai ani blogo hangke tini ang nang buskang phaiman reason hangke thanai pa 6 din chikang je norok Facebook rogo YouTube rogo je share khai tonglai mani amon tine ang sanahan ma phaika buskango je clear khai renani hinai hangke norok je photo share khai tonglai mana alka bo sungni borok bai ani amo ang a borok bai kuno relation korei jeng sudu dol sini se ang bo bai sini mani 6-7 bosor hairogong kana anga fru kuno video se khaya ko kun buya ko gangke
amon pore ang video rok khaika short film rok khaika amon pore mane ang bo bai omon chikang se onko ja chini ja khang ge ba ge bo onek support khayo shin channel rong onek nayo ako ge nang video khaika mani no nang tipra sangine nang video khaika nang ge shuru tipra se shin bolane amde to ko ge ble youtube video rok khang ge joto borong nai nai mane tipra sabu nai nai alka bosuni borok nai nai father hosting borok nai nai ble heda ba nang video khai ni bo nang tipra se shin nai am to ko ge ble youtube rok khang ge joto borong to nai nai tangga anga manche shikang bo ang alka borok bai story ro instagram ro ang story ro ro amo hingke bestango phaya tangai hinga ke tipra sani bagai hingke ang bo mane ang bo relation tong ka hanga ke ang bo wanchu ka muje ang bo relation tong tong ba bunyo saimai rekhai ma ton nai hai ing nai funugo inglak amti ro wanchu ka mo ang bo hingke ang bo shudo dol simi si amon bagai ang bo mane positive di wanchu gi nai ang bo story ri dekha Niki noro kata marot tam chala je bangra ro yak rzak abo ako amo bin sala nung nai haing jak bangra ro yak rzak ni shaw nge bangra ro shimi yak ram bai tu nang girlfriend boyfriend hele ta sadita somai dol angi bo nang bangra yak ri mano jodi no bisma ro yak rzak ro nge amo alada rokom bangra ro yak rzak male tang ba amo to dol ni bising ko bangra ro yak layu nge student life ro ko kengmana ate hitong je nang ti prasa hani bo nang alka bosuni borok bai dol khaimaya am to kun ko yeble ate nge khagle ma hajik layu nge student life to ani bo kemumano ti prasa dol bo tongo nge alka bosuni dol bo kemman tongo ani ngangke je nai tong na amorong ni bo tong nai amte yable je mane wansro ba hinga ke dol khalia hainglia khagi tong lakya amte ro ko yable ngangka amuna ang je sanam songo ang ba kono relation kre ang suru dol chimisi nge je a photo fulani je ang kumani amo hanga ke new year ni photo angke amon pore hinga ke je norok a room mane hotel bisingo hani salemaro hotel logo tamotam rokni salemaro amo a jaga ya amo ang ani dol ni birthday o thangmani ana agini dol ni birthday o thangmani hinke ani bodol bini bodol hinke eglogi ke ango khamani chungno rihinta hanganga chung thangka boba banga jagan malu sungkun ekabo thangya kun buya hinke ajagan malu ani dol ni birthday wo hinke malakya photo nakha hinke aro mo sungsim be sungkani sim buya kengma borong tongo a jaga wo hinke bobo mane bina agini dol ba ngata chiki sami sang ko jago bon mane bo bong ko jago hanga mane ani acting rong no cha jago aku jago ano onek support khayu ke photo buja kha nge a jaga bo kunu je amte kunu ko kre girlfriend boyfriend rong ni hai photo tamatom bangra kise yagar ka asak simisi ke bangra ro yagar ma baitu nang kun phan chaime ble tak ti prasa bai ang jodi na amta ke photo buja kha hanga ke bangra ro yagar ro photo buja kha hanga ke ba ama bo salame ko kulayu gange tanggai a jaga ka tanggai sayang kha ani je ang alka bosuni borbo story re mani nge ang to dol ni bagai mani dol ni hoje sa ang to dol hani sa ang to bole al kun ang girlfriend boyfriend hani boria kun buya aja kun phan riya ang dol hani sim cha kaisa ang story ri mani mane a jaga to kun caption suja kari je in friend ro hai hai ro kun suja kari to bo hongke ang bo shuru dol simi se ang bo kun relation kari nge ta kaisa hang ke ajinoro video share khai tong le mani je viral khai tong mane a video amo tabung niya abo agini video si nge shikla jora rogo mane a somoyo ani anbo joti borong ni na ka ha somoy to ngati baje filik phalak nani tamong nani amta hai joti borong ni ka ha somoy phayu ngo to bo hingke angki sa yak lai thanga a somoyo angki sa yak lai thanga ngangke tak to anga to moro to nya amo agini video se abo to nge jeng afro mane dol ka shanuta dol kasangi nai angko mani hingke angbo dol hingni angbo bisas khaini bono video khari tontoni mani do hingke apur to kepan angko ya je dol kasi hani ang bono bisas khaine ang binya bono video khare ka binor video tontoni kha angbo to bono saimi able bo ataki ri wana hini ne hingke amon se sigang angbo be mani kisa kok bang ajak hani mano hingke abon bagai da bo a photo rong na khaman pore ate heke te bo hame phunung na bagai da video rok ba ate heke ri kha angbo saimia dol kising dol nam ta heng laikha tobo hangke mane joto borno tabuk kisam se drink khayu baksa borbo tongo ongko ya tobo baksa borbo to tongo nengya saya tongo tobo hangke prai borno tabuk kisam se pan nongo saudo ang joto borno khobi bo saya hangke a bisingo no je dol kising dol no ate hake viral khaleo akolayo hangke bahiking nai ba dol kasha han pan je bisas khaimia bli am ta hangya tiba hangke angbo kaisa bisas khaine bono video khari tonton man bin phone rogo tontoni mani angbo
hingke ang bo khaina hingke khaimano chung gungma dol kaise dol jotono nung bo mane ang bo no ani kok share khayo nung ban nin kok share khayo angkan kana am da hele je angko nani social media phainai status ro ringai salani na am tukun ko yeble nono ang kaise bisas ngai nai nono ang ni nor ton toni kha nono ang kok saka hangka ken nang amono je nono bisas khajang man nang bo angko mane nin bisingo tonan bagai chatuk dita nang la ta heke boi nono kaise dol ne bisas khaimani no nang bare lo khairka sujungman sasak am ta hairong ire ka hangka to sayable ge gangma borong na ta hengke dol ni upor mane bisas kri haingi thango angke tabo angora joto dol ba hami hani shaido mane dolong ni bisingo na gangma ka hambo khobjagai mano hami botongai mano angke mane ani dolo botongo gangma do ka ham tongo heke tabo ang to mane dol hangga dol ang ekdom free ke tona jato nang bano nin kok share khai di ang bo nona ani kok share khai ne ang khate hai gangma mane dol khatam ba jeta family rong no nang share khai me ko jeta alka bor no nang share khai me amo suble dol no share khai nai mane kisa ba khas hanti mano ate hai am baga mane dol tamon baga sile jeni na hame sai fur ro no no logir bo ako angke tabo joto dol no ta ang saya mane masa musu khobjagai mano amta hai je ang khobjaga mane ang bo shikhamang khaje dolong no bo hailanga bises khaina ko gya ngangke tabuk nang ana thai khaiga somoyo nang niji manjali mano nang bunyo khaima ganang ngangke nang le buslo yong nai ben nang bu manjang nai somoyo ngge amsa ang sana musungo je ang no kaise dol hani bises khaimani nang bo mane aje photo rok viral phun jimi nanga ta heke sujung man sachang nang amta heke ri mani nin busaya kala ke tanga hingi angano kaise dol hanne bises khaine angni nor ton toni mani rna hanga ngake gungmo borong no chung chindolong ni je secret kokro sung joton chaimano ako ge photos rok videos rok jespa nong thung sinya go butongo tam kring ne ba ngesung borna khari mano tobo hanga sung dol hanine kaise boba no bises khaine anor ton ton mani ango bises khaine ni nor ton ton mani hinge amono je bises khai ton mani no nang bosa tu dita jate bisa sebaja ya katonu tonani mote hangake gata kasha ko khangke je ano sai tong mani o borok ba mane nang ba kajak se na bla sai tong te haing tong go amting tong go khonne samani kobe kok sana thanga hangke mana ang saya hani tong man dang ko rong nang sana musunya saya hani tong man bangnya ang asak dinung kha bosorong kha ang saya tong tong go ge bodo tabuk ano ati rok tong je sel girl rohni tongo tam rengi rok ako rohni tong ngake facebook ro bo share khai tong a photos rong katai ai be edit khaja kase video a jaga ni mane chini kane ni a norok je story nong mani a bor bai kane ni ani mane photo ta ai be edit khaja abno share khai tong nong ni mi samari ikona ditam tam rohni ne bo a jaga bo mane ati middle finger ro use khai nai am ta hero ri tong ta rengi ro seller girl rohni ri tong inge nang sana hangge nang ano personal baba khen nang ano mane message khai shadi sana hangge je ko ta ang boni nin kong no ba ang sana ke ang kengman chaimano ang man jagi phajak ba ang nin kong mane sana ke ang kengman chaimano do ang asu din sayang man karon hangge nang bo biskang wa agu thana nanga nin bu kache future tong aga ang am bagi punphan chaya tong mane ang sana hangge ang asu bo sorong kha ang biskang phainai media ro saimang khamu na tabuk ani o channel ang saimang khamu sana hanga kata jodi na nin bage ang sana hanga ang saimang khamu toba ang saya je nin baka future tongo nin baka life tongo mane sana ni kono dorkar kare ani boje amte herono kasha chini kani ni personal matter ro chini kani ni personal ro chung youtube ro ate haike sana ni amta haike kunani ang amte ro musung ya ambaga ang share khaya tong mani toba hongke nangano je seller girl ro hongka rengi ro hongka ako kha nang bo saimono ang je bom tini bai tong pur mane nang bo saimono ang bom tei tabuk sana thanga hangge ang nin baga onek ang saimono do nang je angko kha ani nok biskang ne hoten no ang gorok pick up khaine rok je action party rok no an nok biskang hote ro mitlang thangmani ani parents ni opman kha ani opman kha hamai ni besai hai am te ro mitlang thangjago nok biskang simi sal gathang fungono honi mano fung 10টা 11টা hairogong na ani nok buskang ni simi nai bo action party ro ro mitlang thangjago drugs tamani bagai nai aro ro mitlang thangjago ne sinno kana una strapsa a jagan ma tongkha bini pocket rok check khagya ako kha drugs rok mangkha ako kha furu ngangke t-shirt khulugui nai ya thigo juta kare khe syndicate hote bazane hote puru mitlang thangjago ngge amon pore ngangke bihing irigne rong no bunyaro bihing irigne shedong no bunyaro rogori winai rang rong namani drugs na bagai nai engke kaje puro an am babu bono
yazdem rok mani amuno kajeng mani sapta kasha kaya wonne bo rendu wo nge sutuna kala ke sutu gi maya drugs na bagate bo ajaga rendu ma jagate bo rangna na haro nka amta ke kebang mang bo am sutu malia nge sana tong te gengma saiman tu tabo ang ani saya nong khori nai ang bin bagi saman am ko gya ang amti sana jatang kangke asu bo sorong kha ang bo bai 2023 ni simi sing alada khatong layo kuno contact kare kuno kare ang bo bai kun ko bu saya te mala 2023 ni simi angkangke ang beri borok kha hailang ka do hailang ka yagra haya beri borok angkangke je ang bo onek baro na khabono ang kangmo bano na khang bono angke bo mane ang kak sinai hini na ang nogor go phai ka ko khang ga am pore hinga ang ta inglia hini nai nogo phai ngai rong na phayo angke kabirok sapayu je ang am te tenglia awashi ang khang kha ang ta am tinglia ta ka ham ko tong na sinai haing la sinai hini nai nga beri ni ba khale norom ba ndo amde chapa kya ko khaba hamana hane hamai thanga nge adong no nanga nge ate hai mang ma ang be ekdom sochu yang na ang bu kang na ni ne ang bu no ma phayu nge je ang bu sana hang ke to okong nang sekangon chaiman ang sekango saka hang ke ni sayang kham je bula mane amtin baga saka je bin to amtin baga nya bu sai be ka ge hanya ta hai na ta hani ne bishini kong no saimya kari nai noro hai langan ta sala di ate ke bishini kong no saimya kari nai nge ang bosan ang sana jatang ke ang apron sawai nai bin jana ang funure yui man to bo hangga ang musunya je bini kong na ang sawai nai ang tangai mane bono ba ang buni buskang lajim sin jaga khiklanya ba ang am hai musunya je nang share khayang ke nang am ta ke facebook ro share khai ka ang ning kok sagala khamu nang ana je seller girl hangka tamu hinka amo nang saimano ang bom ta hai borok nang saimano ka ham kono nge sajana mane sana thanga ke teu kok tong du bini tai bu tong ang sana mane sana hang teu saimano tobo ang je asak salia nang na ang last kok sawoje amon clear khanya mu chungo ang a boro ba jenoro ano an photo nung mani je bare khaitong man tabo ang a boro ba kono relation no kure ang just bo ba dol shimi se nge a video bo ama agini video si je ani dol shuzuk man sa bo ba kisa kok bang ja ko jak tong ma ba bo ata ke ri kha ngangke jeng papi be kene bo ang 2023 ni sini ang bo ba alada kha tong layo kono contact kare kono kare nge tabuk norok am ta photo rong no je share khaine te am ta ke viral ta khaladi norok no sauje norok sa am ta ke phone goi tongo ngangke boi chere rok tam shikinai ba tam gonai ba ni saw ke norok am ta hainu goi tongo ke norok sa ase shiwi tongo ke am ta phone goi tongo ka chere rok tam shikinai ba ni norok shiwi tongo ngangke norok a jinis no phobna nai di tebse viral khalaine tebse lukurong no phone go viral khaine te bukung ma borno phone go ngangke ba boi ba chere khonai bondong nai no ganorok jete amno no khangangke bage phobimano je buni live jes ke pan tong mane bini live bini boka sha rights tong je bo bini moti ke tong nani haing nani amta hairong no manchudi jate amta hai buni kichi sa saya nong mani no share khali nani viral khali nani amti rong ta manchudi je ang shimi bo oza ga nang ga chaya ko tong ya gangma borong nang ga chaya tong ako chaya hanga ka tamo je ang ka buskang nu saka amde hai ko tobo hangke ang abono sanamu chungo ang abor be kono relation kre ang dol shimino nge a video agini amta ke share ta khale chi ditai nge